Herkese merhaba, direkt konuya dalalım. Bugün belki de milyonlarca insanın uykusunu her gece sessizce çalan bir rahatsızlığın gizli mekanizmalarını ve açıkçası oldukça şaşırtıcı tehlikelerini masaya yatırıyoruz. Obstrüktif uyku apnesi. Bakın, bu sadece basit bir horlama meselesi değil. Vücudunuzun her gece siz hiç farkında olmadan verdiği inanılmaz bir hayatta kalma mücadelesi. Hikayeye başlamak için sizi Haziran 1980'e götüreceğim. Avustralya'daki Royal Prince Alfred Hastanesi'ne. Doktor Colin Sullivan'ın karşısında çok şiddetli uyku apnesi olan bir hasta var. O dönemde bu işin en kesin çözümü ne biliyor musunuz? Hastanın boynundan nefes alması için bir delik açmak. Yani trakeostomi. Ama hasta boynunun delinmesine kesinlikle hayır diyor. İşte bu reddediş doktoru çaresiz bıraksa da aslında tıp dünyasını tamamen değiştirecek dahiyane bir inovasyonu tetikliyor. O umutsuz an, şaka değil, bildiğimiz bir elektrikli süpürge motorundan ilham alan o ilk hayati icada yol açıyor. Doktor Sullivan, hastanın hava yolunu açık tutmak için sürekli pozitif hava yolu basıncı, yani bugün bildiğimiz adıyla CPAP cihazını icat ediyor. Düşünsenize, havayı adeta bir atel gibi kullanarak boğazdaki dokuların çökmesini engelliyor ve bu hastalığın tedavisini sonsuza dek değiştiriyor. Ve dürüst olmak gerekirse bu icat daha iyi bir zamanda gelemezdi. Neden mi? Çünkü bu rahatsızlık inanılmaz derecede yaygın. Yetişkin erkeklerin %6'sını, kadınların ise %4'ünü etkiliyor. Bu rakamlar onu astım ve koahın hemen ardından en sık görülen kronik solunum yolu sorunlarından biri yapıyor. Yani büyük ihtimalle çevrenizde, belki de kendi evinizde bu durumu yaşayan biri var. Peki bu incelemede neler var? Sırasıyla sessiz uyku hırsızı, apne sırasında ne olur, kardiyovasküler bağlantı, belirtileri fark etmek ve modern tedavi çözümleri diyerek ilerleyeceğiz. Birinci bölümümüzde başlayalım. Sessiz uyku hırsızı. Obstrüktif uyku apnesini tanımlamak. En basit haliyle obstrüktif uyku apne sendromu, yani kısaca uyku apnesi, uyku sırasında üst solunum yolunun tekrar tekrar çöktüğü tam anlamıyla mekanik bir arızadır. Şöyle düşünün, uykuya daldığınızda kaslarınız doğal olarak gevşer değil mi? Ama bu sendromda hava yolu tamamen kapanıyor. Ve bu kapanma adeta sessiz bir hırsız gibi gece boyu bedeninizi ihtiyaç duyduğu o canım oksijenden mahrum bırakıyor. Geçelim ikinci bölüme. Apne sırasında ne olur? Biraz uykunun fizyolojisine inelim. Şimdi işin asıl ilginç kısmı bu mekanizmanın normal uyku döngünüzü nasıl darmadağın etti. Normal, huzurlu bir gecede kan basıncınız ve kalp atış hızınızın %10 ila 15 oranında düşmesi beklenir. Vücut adeta rölantiye geçer. Ama iş REM uykusuna geldiğinde ve bir apne atağı yaşandığında işte o huzurlu tablo bir anda tam bir kaosa dönüşür. Olay aslında şu 3 adımlık yıkıcı şelale etkisinde gizli. İlk başta her şey normaldir. Sonra hava yolu aniden kapanır. Kandaki oksijen seviyesi hızla çakılırken kan basıncı tam tersine tavan yapar. Ve son aşama, beyniniz oksijensizlikten resmen paniğe kapılır ve hayatta kalmak için sizi devasa bir stres dalgasıyla sarsarak aniden uyandırır. Nefes alabilmeniz için sizi o derin uykudan zorla koparır. Geldik üçüncü bölüme. Kardiyovasküler bağlantı. Baskı altındaki kalp. Açıkçası bu incelemenin en kritik yerine geldik. Kalp ve damar sistemindeki o ağır tahribat. Tıbbi verilerin bize gösterdiği tehlikeli üçlü tam olarak şu: artan negatif intratorasik basınç, kanda oksijenin şiddetli bir şekilde düşmesi ve buna tepki olarak vücudun devasa miktarda stres hormonu, yani katekolamin salgılaması. Bu üçlü kalbinize doğrudan zarar veren o kusursuz stres fırtınasını yaratıyor. Şu sayıya inanamayacaksınız. -80 santimetre su. Hava yolunuz kapalıyken akciğerleriniz ısrarla gücünün yettiğince nefes almaya çalıştığında göğüs kafesinin içinde devasa bir vakum etkisi oluşur. Bu akıl almaz bir fiziksel güç. Bu vakum kalbinizin duvarlarını kelimenin tam anlamıyla dışa doğru çekiştirerek onun kan pompalama yeteneğini inanılmaz derecede kısıtlıyor. İşte demin bahsettiğimiz o korkunç vakum etkisi bir de düşük oksijenle birleştiğinde sinir sisteminizin bütün alarmlarını çaldırıyor. Vücudunuz bir anda stres hormonlarıyla dolup taşıyor. Sabaha kadar sürekli tekrar eden, doğrudan kalp hasarına yol açan acımasız bir kısır döngüden bahsediyoruz. Eğer bu duruma müdahale edilmezse gece yaşanan bu boğuşma gündüzleri çok ama çok ciddi hastalıklara dönüşüyor. Apne hastalarının %30 ila 50'sinde yüksek tansiyon var. Üstelik koroner arter hastalığı, kalpte ritim bozuklukları, kalp yetmezliği ve hatta akciğer tansiyonu için bile çok güçlü bağımsız bir risk faktörü. Yani uyku apnesi sadece uykunuzu değil, doğrudan ömrünüzü tehdit ediyor. Peki bu kadar tehlikeliyse ne yapacağız?
4. bölüm, belirtileri fark etmek, gecedeki ipuçları. Riskler bu kadar yüksekken ne aradığınızı bilmek sizin ilk savunma hattınız. Belirtiler sadece geceleri ortaya çıkmıyor. Evet, eşiniz gece nefes nefese kaldığınızı, boğulur gibi olduğunuzu söylüyorsa kesinlikle dinleyin. Ama gündüz nasıl hissettiğiniz de çok önemli. Sabahları ağzınız kupkuru mu uyanıyorsunuz? Baş ağrınız mı var? Ya da gün içinde belki televizyon izlerken, belki de trafikte direksiyon başındayken bile uyukluyor musunuz? Bunlar çok net kırmızı bayraklar. Tanıyı netleştirmek için doktorunuz genellikle iki yoldan birini seçer. Birincisi, bir uyku merkezinde gece boyu beyninizi, kalbinizi ve solunumunuzu en ince detayına kadar izleyen o meşhur polisomnografi testidir. İkincisi ise çok daha pratik olan, kendi yatağınızın rahatlığında kullanabileceğiniz, solunum durmalarını tespit eden evde uyku apnesi test cihazlarıdır. Ve geldik en umut verici kısma. 5. bölüm modern tedavi çözümleri. Uykunuzu geri kazanmak. Başta anlattığım 1980'lerdeki o elektrikli süpürge motorundan bu yana teknoloji o kadar ilerledi ki artık günümüzün cihazları son derece zarif, fısıltı kadar sessiz ve hava yolunu açık tutma konusunda da inanılmaz başarılı. Tedavide altın standart hala hava basıncı terapisi. Sürekli sabit basınç veren klasik CPAP cihazlarının yanında artık solunumunuza göre basıncı otomatik olarak ayarlayan akıllı APAP cihazları var. Ya da nefes alırken ve verirken farklı basınç sunan BiPAP sistemleri. Maske konusunda da endişelenmeyin. Koca yüz maskelerinden sadece burnun ucuna oturan küçücük silikon yastıkçıklara kadar her yüz şekline ve uyku tarzına uygun bir tasarım bulmak mümkün. Diyelim ki maske size göre değil. Hiç sorun değil. Harika alternatifler var. Çeneyi ve dili öne çekerek hava yolunu açık tutan özel diş aparatları kullanabilirsiniz. Sırt üstü uyumayı engellemek için pijamanızın arkasına tenis topu dikmek gibi o meşhur, basit ama işe yarayan hileleri deneyebilirsiniz. Tabii kilo vermek ve alkolden uzak durmak çok kritik. Hatta son dönemde FDA onayı alan tirzepatide gibi yeni nesil kilo verme ilaçları bu hastalığın seyrini tamamen değiştirebiliyor. Eğer anatomik olarak daha yapısal bir düzeltmeye ihtiyacınız varsa, o zaman cerrahi seçenekler devreye giriyor. Boğazdaki fazla dokunun alınmasından tutun da göğsünüze yerleştirilen ve nefes aldığınızda dilinizi öne doğru itmesi için sinirlerinizi elektronik olarak uyaran o muazzam akıllı implantlara kadar, durum ne kadar ciddi olursa olsun her zaman bir çözüm var. Toparlamak gerekirse, artık bu durumun arkasındaki o mekanik savaşı, kalbinizde yarattığı vakum etkisini ve o devasa kardiyovasküler stresi çok iyi biliyorsunuz. Şimdi size sormak istiyorum, uykunuzu ve o yorgun kalbinizi korumak için bu gece ne yapacaksınız? Belki de o alt tarafı bir horlama deyip geçtiğiniz sese kulak vermenin ve sağlığınızı geri kazanmanın tam zamanıdır.